Оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин үлэһиттэрин күнүнэн бүгүн Дьокуускай куоракка үөрүүлээх тэрээһин ыытылынна. Оҕо иитиитигэр олохторун анаабыт уһуйааччыларга Российскай Федерация наҕараадалара туттарылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, уһуйааччы уонна оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору иитээччи күнэ балаҕан ыйын 27 күнүгэр бэлиэтэнэр. Оҕоҕо истиҥ сыһыаны хайдах булары олоххо бэлэмнээх киһи гына иитии кистэлэҥин Александра Хлопкова билистэ. Куруук сырдык эрэ сыдьаайдаах оҕо үөрүүтүнэн тыыннаммыт эйгэҕэ Марина Елисеева иитээччинэн үлэлиир. Мичээр диэн ааттыын истиҥ бөлөххө уһуйааччы быйыл кырачааннары долгуйа көрсүбүт. Уопуттаах иитээччи ийэлии истиҥ сыһыан, оҕолуу тэҥ буолар ураты дьоҕур хас биирдии хаппырыыс оҕо кутун сүүйэр кыахтаах диэн үлэтин сүрүн кистэлэҥин билинэр. Олох саҥалыы бастаан киирэллэригэр Тоһороҕор ыарырҕаталлар, ытыыбыт игин. Ол да буоллар биһиги олох наһаа үчүгдүк сыһыанна бэйэ ийэ курдук сыһыаннаһаллар, наһаа ылларабыт оҕоҕо бастакыттан. Урукку оҕолорум була бу оскуолаҕа бара бардылар. Хаамай сүрүн сүрүн кистэлэҥэ диэн иитээччи буоларга эйэҕэс сыһыан дии саныыбын. Оҕо кыра киһи иитээччитин көрөн Көрөн ыраас бэйэтигэр ылынар, төһө ол баспытаатал иитээччи хайдах сыһыаннааҕыттан аһаҕас буолуохха наада. Аһаҕас буолуохха наада, толлумуохха наада. Төрөппүттэри кытта истиҥ сыһыан, ону оҕоҕо хайдах сыһыаннааҕын даҕаны оҕон түргэнник сыстар иитээччигэ дии саныыбын. Оҕо иитээччи төрөппүт быстыспат ситимин олоххо киллэрэр түбүктээх үлэҕэ ылбычча киһи сыстыбат. Ол эрэн Марина Михайловна айар-тутар дьоҕура, саҥаны, сонуну тобулар, кэрэҕэ-сырдыкка угуйар билиитэ бу талбыт идэтигэр өрүү быыһыыр эргимтэ диэн этэр. Уһуйаан үлэтэ оҕо, төрөппүт, иитээччи үс үс өттүттэн хайдар. Ол иитээччи оруола биһиги буоллаан бэйэбит өттүбүтүттэн аһаҕас оҕону онно-маны кытыннаран, сайыннарар баҕалаах буоллахпыт дии. Ону биһигини буоллаан бу өттүгэр төрөппүт улахан өйөбүлэ наада. Ол аата биһиги Оҕо уһуйааныгар иитэр туохпутун дьиэлэригэр бараннар эмиэ хатылаан уонна иитээччигэ көмөлөһөр, өйүүр кыахтаах буолуохтаахтар. Биһиги геройбут уһуйааҥҥа үлэлээбитэ онус сыла буоллаҕына, иитээччи үлэтин суолталыыр Россия бүттүүн бырааһынньыга эмиэ уон сылтан бэттэх бэлиэтэнэр. Бүгүн Дьокуускай куорат бастыҥ иитээччилэрэ биир түһүлгэҕэ муһуннулар. Хас биирдии уһуйааччы кырачаан киһи ис кутун тустаах суолга сирдиир сыралаах үлэтин бу күҥҥэ бэлиэтээтилэр. Дошкольнай үлэһиттэр күннэринэн бииргэ үлэлиир коллегаларбын, заведующайбын Татьяна Семеновнаны истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин. Саҥа үйэ дьонун иитэн таһаарар оҕо саадын бары үлэһиттэрин үлэҕит үөрүүлээх, сыраҕыт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Оҕо чугдаар саҥатынан туолбут эйгэҕит күнтэн күн үөрүүнү эрэ бэлэхтээтин. Александра Хлопкова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.